Kaliplapas mi nga nagsursurmanen iti different schools. Mga schools Then, iti nagdodo Lawag. mga schools iti Lawag, like, napantay ti public and private schools. And then, detihan tayo nga napanan iti third quarter, iso tinaka-schedule itatanga papanan tayo. Like, we are penetrating dagiti private schools nga talaga. Kasi, some of our recipients, some of our, agapo damit itchay, iso when, tidaduma. So, adarigit adanto te angayan tayo pa nga para skills training para kadagito spam si tayo because we want them nga agkaroon on the iti life skill. Nga haan lang nga te recipient iti financial assistance no di katulungan tayo met iangat damit te bagida i-assert te bagida so that they will become makaroon damit iti self-worth at napukaw nga ron dete nasapa panaganak da syempre napukaw ti self-confidence da and then ikan tayo met iti something livelihood tapno no matulungan da met anak da ken ti pamilya da nga buo da Ano dagitoy ma? dati isayang kate itatakat dati barista. Amo yung make it na di ba na adot mahilig iti lawagin nyo iti coffee. Yes. Iso nga sursuruan tayo idano kasano iti economically nga mang-enhance agad mangnayon dagiti maker income da. Ket sapay ko mata ag prosper dete nga programa tayo.